að vera með stuttunum. Er einhver annar völlur tvö hérna? Já, þetta er íakífi völlur. Það hlaut eitthvað að vera. Takk fyrir þetta. Á íakífi megin, á að vera hægt og káa.
Ómar! Það er ekki bara leikur. Ég bara hjálpa þér með þetta. Er það Erika? Já. Já, Bryngi, manstu? Bryngi, dröfum okkur. Stopp á línni. Akkurat.
Kjöldin okkar. Já, þarna. Það er sjá Daniel, sjá Tímo. Já, Aron. Tímo! Hvernig opnum, come on. Daniel!
Hjálmur! Má ekki alveg setja? Jú. Þeir eru yngri eða eldri eða? Ágúst, takk fyrir miðuna. Sjá Aron. Svein, niður á Svein. Lofur. Já, Svein, gerðir. Kom. Aftur. Svona, munið, dröfum okkur frá til að fá boltan. Willum, látum ganga. Tímó, vel gert. Ábært Daniel. Búið. Hann leggur framöndan hann og það var bara ít á hérna framsýkjunni.
Horfa boltar, horfa boltar! Horfa boltar! Nei, áfram, áfram! Borta til! Hjálpa, hjálpa! Lefnett Víkingur! Emil með þér, flott! Tullur, Nói, Tullur! Sævar, koma! Já, Emil! Flokkaðu, Sævar! Kári, Kári, Kári! Og Kári mæta! Getur spilað! Flott, Víkingar, setta fram á þig! Ágært! Ekkert Gunnar! Herri, Sævar hér! Niður skafti, niður skafti! Unnar, bakkaðu, Unnar, bakka! Flott, Kári! Frábært, Sævar! Unnar, Niður, kyrrið! niður, niður! Á stað, Unnar! Góð Kári, Kári, go! Kári, grimmur! Kári, áfram, áfram! Á, flott, Nói! Á, kemur aftur góður! Náum honum! Nói, Emil, aftur! Læsilega! Kári, flott, Kári! Já, ég kom áfram! Vel gert, Nói! Kári, vinnum við aftur! Getur spilað! Flott afturrýting! Emil! Emil, áttu skiptum! Stormur, Kári, komum! Kári, komum! Sendur upp kantinn! Sævar, hérna! Já, Dullir! Getur spilað! Geggjur, sexy! Aftur góð! Nói! Víkingar, byttum upp! Stormur, komum ofar! Brynjól! Kalli og nefnum sjálfstorm! Ími, Stormur! Vel gert, Sævar! Aftur!
Frábært Jóhann! Hóra bolta Kari! Sævar bakka! Ögir fram á þig! Fram! Kári nær! Góð Kári, aftur! Kári takta með þér! Já, nú er búinn! Læsilega! Vel, fínt! Stormur, bakvið, hérna! Kári! Pressa. Hermann! Aftur, Kári! Vel varið, Guðni! Og burt! Kári, réttu miðri, Hermann, nær markinu! Góð, Kári! Hei! Bæta! Haldi! Bunni!
Kommer over! Bonito ahí.
Nej, Thomas, hold upp. Kauri! Halto! Ole! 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 Bättre fram dig. Sölvi! Sölvi! Ja, Kauri, yes, jätte. Good! Yes! Löpa ner! Komma, Vincent!
Bjartur! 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 Halldór! Hlaupu bara fram!
Þannig, aftur Rúrik klár. Meira Dullu, Fannar, Dullu. Undan, já. Undan, aftur. Aftur. Já, aftur, Kári. Já, Kári tilbúinn. Ókei. Let's keep. Yes. Yes, after. Out, that's it. Vannar, ja. Danni tilbúinn. Já. Nær. Fannar tilbúinn. Óvald. Rúrik tilbúinn á hann. Já, þetta með þér. Áfram Rúrik nær þessu. Lundu. Og Danni. Stórir. Að dekka. Kári. Elmar löfti fram. Elmar! Daniel! Þarna! Vel gert, Daniel! Elmar! Flott, Kíkir! Tilbúinn Rúrik! Aðeins aftar Rúrik! Bakka Rúrik! Á fullu, Ian, Dani, og þannig, góð í burtu og sjálfur! Rúrik klár! Áfram! Tilbúinn aftur!
Elvar, Revian! Elvar er upp í tilbúin! Gullufannar, næsti! Gott, Rúrik, aftur! Danni og Elmar! Elmar, verður í vörðinni núna! Já, Elmar í vörð, Danni! Út í hægri nætt! Hægri kanti! Tilbúinir! Stekka, Danni! Já, gott, akkurat! Já, Rúrik var með! Rúrik með! Nú fyrir Óskar! Nú er það að hlaupa! Tilbaka! Svona já! Gott, Þórður! Má ég vera þessum ekki um það? Það er skjóðið. Já, Kári! Rólegur, Rúrik, ykkur maður, Rúrik! Kvartan er næsti, kvartan er! Aftan! Kári, þú tekur, það er hægri. Kári! Ekkert skæl áfram. Kári, þú tekur. Daniel! Fram eftir
Dullur Fannar, Dullur, já, flott Fannar, Dullur, flott upp, stand upp svo, flott Dullur Fannar, flott upp, Dullur Elmar, flott, Elmar, vel gert, ekki grimmi, Dullur, Vakna Daniel, vel varið, flott, Jári tilbaka. Elmar áfram! Takk fyrir leikinn, þú komið inn. Takk í höndina á öllum, Elmar komdu, takk fyrir leikinn. Svo Daniel á til. Já, góð leikur, gaman, takk fyrir leikinn. Kom inn, Óttar Arnur, kom inn. Kom saman, Óttar Arnur. Kári. Eru þið með vesti? Við erum ekki með neina vesti. Við finnum út þessu saman. Við spiliðum á móti Haukum áðan, þá vorum við bara svona. Jaha. Ég var alltaf að vera á öllum mótum og þá var bara vesti á Haukunum. Þetta er ákveðin.
Gatti fyrir! Já, við erum þetta. Og keirum! Yes, frábært spil! Aftur! Ákemur! Valinn, þá var það Liv. Við verðum að passa þér alltaf Steinar! Hann er einn að vera tilbaka! Steinar! Steinar, býttu hér! Býttu saman! Marcus, það er nummer 7!
Egil hérna fyrir aftur okkur. Það er alveg fremstur, hver að fara að pressa hér. Birgir, passa nummer 7. Okej, Steinar, har du aldrig hindrat? Áfram! Rosti! Vertu hana! Valur, einn þarf að bíða hérna aðeins aftar! Valur, höldum áfram og verðum duglegir. Í stöðu! Allt í góðu! Olli er með þig líka!
Marcus, Manuel, hlaupa tillbaka! Hei, snabba! Marcus, Ekki stúlkuna, byrja bara. Alltaf fram, alltaf þangað. Manuel, þetta saman. Alltaf þangað, já. Pressa þetta. Aftur. Marcus, Manuel! Aftur! Framöðu! Já, Birgir, ákveðin! Frábært, Birgir! Bakka! Messi! Ahora taco.
Gott að hafa bílinn innan núna. Já. Já. Kom hér. Alveg, Kristján, kom hér. Gummi sagði máttu láta þennan dómara herra. Rósenberg, þeir eru boltan. Hörgur eignar þig. Sverrir, frammi! Sverrir! Og skjótu þinnar! Yes! Gossi! Henrik! Sverrir! Ekki fyrir markið! Sverrir, þú má vera klassið hérna. Ignasi, sjáðu hana! Sverrir, kom fyrir! Núna Ettan! Ignasi! Þú ert þarna! Þarna, hinum megin! Fram! Guður! Já, flott Kristján! Yes, Brennir! Flott Elmar! Ekki Elmar! Yes, Elmar! Flottur! Og til Grænir! Sverrir, Ian! Ignasi, út hinn megin! Sverrir, áfram! Og Gunnar! Og inn í! Kemur! Ekki Grænir! Ókei! Davíð! Geggjað Davíð! Almar! Davíð! Geggjað maður!
á sig. Dekka. Helgjörn! Flott Gunnar! Vel Gunnar! Bergur! Loksins, kom við í pásu. Ái!
Davíð! Gott, Davíð! Já, gott! Ekki fyrir Matti! Fram, ekki! Valur! Valur, taktu! Taktu! Nei, Valur! Hæ! Haldur og amma Dóra. Halló, ég heiti Víkingur Örn Hjartarson og ég að horfa á þig. Halló, ég vona pabbi mér sé að horfa.
Fyrstu högg hérna eins í. Já, eins í. Já, hérna einn. Já, flott Víkingur. Dagur, hvað er það með?
Daði, komdu. Manstu? Þú verður að koma aðeins. Já, Í vörð þá, Víkingur! Óskar, varstu, við verðum líka að koma að hjálpa til í vörðinni. Víkingur. Hey, það skilur ekki.
Benni! Halldór! Benni! Aron! Aron! Herru Ásgeir, þú byrjar út af með þér. Og Benni og Óli frammi. Herru, Benni, Óli, Óli, hún færa meginn, Benni fyrsta meginn. Svo fylgir með hvítu buxunum, ok? Er alveg ekki vesti á sjónvarpinu? Það eru vesti, þeir eru rauð. Er það eitthvað sem kalla í heim? Það er bara að vera græn vesti eða eitthvað bara á öllu völlum. Þetta er eitthvað kjaftæði. Herru, sjálfu, sjálfu! Alveg sama. Hann á skókinni! Spila boltanum! Benjamin! Herru, Benjamin! Benjamin! Benjamin, nei! Gott að niður! Svona Ási! Hætti! Þú Benni! Come on! Ási! Gerðu, afturlið! Bett áfram! Kom með! Aftur! Já, Bett! Ullur! Róli! Kemur náttúrulega. Herru Valsur, Valur, bakk í vörð. Daniel! Áki, út í vörð! Yfir! Á Benna! Bara við! Spilar! Ok. En Valsur, Óli, hann er með bóttanum.
on, get it by the now. Come on. Við getum ekki þessum keilu. Get hann með liða. Benni, farðu ofan. Farðu ofan. Sätta niður, sätta bara niður, boltan! Ole! Ole! Lægir mig! Kristján, kom inná. Flautina, fljótur. Flott hjá þér. Dúlið hlaupmál.
Ná boltanum. Vel gert Nathan, haltu upp. Gott Nathan. Daniel, kom over! Halli! Vel gert, Benjamin. Benjamin, ná boltanum. Óli, niður. Danni, vertu breytinni! Bent, bakk í vörð. Elvar, takk. Óli, farðu niður! Óli! Hlaupa, Sindri. Vel gert, upp. Við erum báðum megin. Allir eiga að fara.
Já, nei, ég þurfti að pissa. Ekkert mál. Ragnar, komið! Ragnar, komið! Hvað ætlaði að gera þegar þið kom hlupið? Ok, og þið báðir í vörn. Vikingar, áfram! Hefur þú unnið fyrir? Nei. Komið þryttari?
Ágúst, bara ringi teginn! Ringi teginn! Aftur Björn! Baki vörð! Afturönding. Ragnar! Ragnar! Hei, höldum áfram! Það sko Markmaður á! Konni! Konni, sparkaði slótt, þú getur! Nei, með höndum! Með höndum! Gunnar, tóttum á völdum! Já, Ísland, þú getur!
Saman Víkingar! Frábært! Já, komið, hlaustu! Áfram komið! Á, fínt, flott! Hjartu tapar! Gísli! Gísli! Maðurinn hérna! Gísli! Maðurinn hérna! Konni! Konni! Já, sem tekur! Víkingar! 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 Sjáuði! Ekta mennina! Sjáuði hérna! Kera fram Víkingar, koma Víkingar! Já, flott, Siggi boltan! Komið, boltan! Róbert, komið! Víkingar! Fín sending! Og komið, opnaðu! Sundið, mann! Ájaki, sundið mann! Sundið! Róbert, Bjartur! Halló,
Halli. Gangi vel. Birnir, þú erum byrjun að koma kalla. Halli og Freyr. Halli. Já, spila boltanum. Jæja, maður sá, Birnir, þú frammi. Já, vel gert Birnir. Alveg eftir, meira. Og Birnir, komdu, báðir inn á. Báðir inn á, vinstra megin. Mikið hlaupa. Jó. Já, Hilmar, nær honum. Spila boltanum ekki. Vel gert, Halli. Já, og Maggi Gíslason. Og tóti boltan, tóti honum
Rökkvi! Ánni! Þú hlaupa, fyrst að fá að hlaupa, annar að bíða. Grímur andan! Já! Ánni, hlaupa! Hei, Alexander, sérðu manninn þarna? Rökkvi, sjáðu manninn þarna? Hei, Báni. Rökkvi, fara eins frá. Þetta, dómari. Það má ekki þér bara.
Alexander, vera grimmir, vera tilbúnir. Gerum kassa, Alexander! Bóttu hér. Klocka, það allir í stokknum. Jökull! Aftur í vörn! Bóttu framar, það engin nálægt koma, já. Gækja. Gísli, veitt á móti líka. Gísli, bóttu framar. Gísli! Adam! Sjörum ána. Hlaupa tilbaka! Hendi gata! Framar röppi líka. Alexander! Það var stöngin sem ná. Alveg við stöngina. Hei, Jóhann Helgi! Passa markinu! Akka! Baka strákar. Marcel, hérna megin. Alexander, aftur alveg! Máni, Jóhann Helgi, kóttu! Jóhann, kóttu! Máni, bara inn að tekka! Slægir, baka! Viktor! Baka strákar. Röppi! Núna! Viktor! Alexander! Leipa! Yes, Teddy, aftur! Koma svo, Máni! Flottir Háká. Hvað fæ ég svona hár? Háká, það miðja. Baka, Alexander! Já, Viktor! Já! Alexander, komdu hérna fram. Ertu tilbúin með hérna? Þú kemur inn á morgun. Jú. Tilbúin, Máni! Nice, tilbúin! Væta, yes! Aftur! Yes, Væta, aftur! Emil, flottir Háká. Háká, fyrir spil. Adam! Sjáðu hann í hérna! Já, Marcel! Já, sýtur! Áfram! Tilbúin að væta, aftur! Koma svo, væta! Aftur! Yes, Máni! Aftur, tilbúin! Já! Aftur, stíða! Yes, vel gert! Máni! Hey!
Sérðu Máni? Marcel, geggjum pressa. Ísli, sendu bara hérna út á kanta. Sendu hérna bara í miðjuna. Það væri bara auðvitað að skora. Þess vegna, Rökkvi. Og þú hingað. Svo, andaðu hana. Sendu beint á hana. Andra, farðu lengra. Andra, farðu lengra. Marcel, fara aðeins til vinstri. Aftur að. Skjóttu. Frábært skot, kemur. Helgi, Helgi. Vel gert. Marcel, vinstri, já. Loka vinstri. Adam, hvað er þetta að vera? Rökkvi, nú sendur þú bara á miðjuna. Það má ekki. Strákar, börkum boltanum svona fram. Ekki senda svona á þá. Nú er það Sarvík Hall. Viktor, þú ert í vörninni, varstu? Þú ert í vörninni. Og þú að passa mennina. Marcel, fara inn í! Máni, þú líka. Vera að bíða tilbaka. Jökku Bari. Jökku. Þú býður meira um það. Það er Marcel. Marcel, kundu. Fara hún alveg út í breyt núna. Byrja að styrka núna. Viktor. Marcel, sækja vót. Fara aðeins meira fram að vinstri. Alexander, komdu vörnina. Herru, byrja að stikla. Vorum við pressu aftur fyrir það. Vinstri! Kemur inn á eftir 1 minútu. Vel gert Eddi, meira svona. Rökkvi, startu fyrir, startu. Hvað segirðu, Máni? Þú að reyna þriðju tilraunina. Herru, allir saman! Get
Takk fyrir daginn. 1, 2, 3, Njörvík! Takk í dag. Næsta leik já, ég skal heita þig. Já, ég skal fara í.
verður aðeins kaldara á eftir. Það reyður Mér sýnist það að koma rign. Já, það kemur. Þau vita á æsku Káir. Hæ? Æsku Hvað er það? Byrjuðu bara að róla, fæsnefningar. Taka við boltanum, gefa hinn. Svo hleypum maður yfir í hinna röðuna. Ok. Ræsilega. Fæsnefningar. Tilbúinir í leikinn.
Jónsi, mættum bara klára í slægið. Okej,
Martin, hlöptu á honum. Hlöptu til hans, hlöptu til hans. Henning, líka góða, voru bak til þig. Hlöptu til hans, hlöptu til hans. Og Þórður og Matti. Matti. Og er tilbúinu núna og Þórður. Þau eru tilbúinu og farið í boltan. Ok, Aron. Segðu mannin hana. Finna sér mann. Allir að finna sér mann. Ok, og kassi. Nú er til kassa. Allir í kassa. Og Ari á næsta mann. Vel gert. Jájá. Getur spila. Vel gert. Kári, tilbúinn. Ok, finna sér mann. Aron. Og sjáðu Óliver, getur spila Óliver. Hei, Henning, Óliver, tilbaka. Boston tilbaka. Henning, tilbaka. Ok, og Matti, Þórður, þeir eru tilbúinir, ofar, bara ofar. Róleg, getur spila. Orðið, flott. Sjáðu Óliver. Flott, mækki bróðir. Henning, Óliver, tilbaka. Laust Henning, laustu. Haltu þig. Ok, Þórður. Aron finna sér mann. Right flag, right flag. Hei, Nóel, Óðinn, hlaupu tilbaka. Flott Óðinn. Vel spilað. Og næsta mann, glæsileg. Henning, Kári, Óliver. Nóttu. Matti. Óðinn, það er miðja. Aron, út í vörðinni. Útvar. Þú ert ofar. Aron, þú út í vörð. Matti. Aron, fáðu boltan. Hei, Óliver, Óðinn, niður. Afsakaðu. Hlaupa tilbaka svo! Henning, Boltan.
Bíddu nú. Kassin, Aron, bara niður. Já. Ingvar, bara ofar. Svo. Og fá boltan. Hjálpa honum. Destiny, við erum hjálpa honum. Hei, Henning, Nóet, tilbaka! Ok, Ingvar, Orri, tilbúnir, ofar. Já, og núna, í boltan. Ofar, Ingvar, ofar. Aron, Reyfa sig! Gott, Ásson, vad kör du? Kára. Destiny on Lilja. Mæta, Ári, mæta! Já, þetta var mér. Baka aftur ekki! Aron! Út í vörn. Okej. Robby, ertu að bara að þjálfa? Okej, mæta! Okej.
Festum í, komdu! Þórður út í vörðinni, út í vörð! Matti, finna þessi leikmann, þetta!
hlaupa upp. Vel gert, Ísak. Hvað gerir þið? Hendur Ásberg. Leiknir, gott leiknir. Guðni. Fyndu þú stóð framalega. Fyndu svo þú getur fengið boltan. Og Boði líka. Boði, þú mátt bakka meira. Neðar. Þetta er erfitt. Þetta er móti. Vel gert, Ísak. Tindur. Þú fyrir bara við hingað. Koma, Ísak. Leikurinn byrjar aftur. Góður, Ísak. Keyra Boði. Vel varið, Sigurjón. Kemur strákar, flott að ég. Þetta niður, Sigurjón. Þetta boltinn niður. Flott. Komdu aðeins framar með hann. Já, og spilaðu. Gert Ísak. Sigurjón, fara í mark núna. Ákveður Ægir. Vel gert. Jóndur og fætur. Gert Ísak. Vel gert Ásberg. Kári. Boði, kvöldum neðar. Boði. Svona já. Frábært. Áfram Ægir, sýnum hvað þið getið, með boltann í netið, við erum betri! Kvöldum miklu fram að sem er engin. Boði, nær mönnunum. Frábær vörn, Tindur. Þessu. Og sett hann niður. Ekki fara fram að. Það hinir eiga. Já, þeir að koma í vörn. Vörðin Ægir. Rákar þeir í vörn. Nei, leiknir. Boði, leiknir á. Mista bara. Tindur og Björnumi. Boði í stöðu. Ég er þetta tilbúinn. Aftur Tindur. Bæstu sem Björn. Ákveðnir, Tetti. Aftur, Björnumi. Björnumi. Vel gert Sigurjón. Vel gert Sigurjón. Vel gert Ægir. Sigurjón, vinstri megin. Já. Vel gert Ægir. Það er miða. Já, vel gert Boði. Ásberg á boltan. Boði, þetta ekki lengra. Ekki lengra Boði. Svona já, frábærlega gert. Og keyra. Tutti, Tetti, keyrðu. Keyra. Já. Vel gert Ægir.
það er enginn á svæðinu, þá áttu bara að fara aðeins innar á völlu. Svona já. Móði. Vel spilað leikni. Góður, áfram. Ákveðnir ægir. Já, ná honum. Kári. Vel gert, Oliver. Ægir áfram. Ákveðnir ægir, ná honum. Jöttum hún að honum. Frábært, alltaf hending. Frábærlega gert, passaði. Hættast. Já. Frábær vörn. Geggjaður. Áfram, Ísak. Hvað er það? Hlauti hérna. Keyrðu fram. Já. Passa sig. Senda fram og til. Kemur. Já, allt í gang. Lokaðu. Stundum loka á hann. Hérna komst í raskinu. Og loka, ekki þetta rassin í hann. Svona já, keyrðu bóða hinn megin. Vel gert, Oliver. Pressaðu. Já, vel gert. Keyrðu Keira. Vel gert, Sigurjón. Já, inn í, Kári og Bróði. Ísak. Hlaupa niður í vörn. Tindur. Já, flott ægir. Vel gert. Já, kemur. Vel gert ægir. Tindur, þú voru á honum leikinn. Tilbúinn. Theodor, ekki staðið. Vel gert, Sigurjón. Já, allir lagi, komdu bara. Ekki vera bak um manni, bjóða sig. Vanda sig. Svona já. Góður tilbúinn. Spila. Vel gert, strákar. Já, vel gert. Flott ægir. Tindur. Og hissaði þetta. Kári og Benni. Ægir baka! Þeir eru alveg sofandi. Gert, Sigurjón. Frábærlega gert, Björntummi. Tetti á því. Gert, Sigurjón. Geggjaður, Sigurjón. Nei, kemur óeftir, koma mótunum. Vel gert, Ísak. Þetta miðja. Þetta gerðu bóða. Frábær hugmynd. Tindur, komdu yfir. Áfram bóði. Ákveðir. Vel gert, Oliver. Ægir. Áfram bóði. Læsilegt. Vel gert, Ægir. Vel gert. Bóði, gerði sending. Ok, strákar, þakka fyrir leikinn.
Hvað settur þú mörg? 3! Eitthvað Messi? Ha, já! Já. Þú valdir rétt að leikinn að þetta höfðu. Ég er að sagða það. Geggjaði leikinn hjá okkur. Spiluðu mjög vel. Ég er bara spenntur að heyra frá hvert leikinn. Ég er að fara. Já, mjög skemmt. Komdu, Bjarmi, komdu. Megum við samt skora? Þið eigið að skora. Bjarmi, fast og fægt. Sjáðu strákar, strákar. Þarna, í markið. Herru, varnarmenn komið. Hreint Randur, þú ert fyrir fram á Rúrik. Henry, þú ert fyrir framar Ásmund. Strákar, hreint Randur og Henry komið. Strákar, komið framar, Brandur og Henry. Henry og Brandur, komið framar. Þarna, gott. Flottur á þig. Flottur, ekki hætta. Þarna. Snúinn, fram með bóksmann. Flott vörn, Henry. Strákar, hjálp honum. Hlaup Rúrik. Þetta er flottur. Ásegja, Rúrik. Strákar, það er miðja. Gangi ykkur vel. Fram, Óðinn, fram. Áskot á sig. Alltaf flottur. Höldu bara. Flottur, allir leið. Hætti gæta. Rúrik.
Ásmundur. Já, Marno í hann, Marno í hann. Og svo. Gott spil. Lettir. Sendingu yfir, flott. Jessu, gerðu þið. Flott yfir. Aftur. Rórik. Rórik, kjör. Bort til sending. Kemur henni. Gott spil, strákar. Hei, áttan henni, flottur. Þarna. Vel gert. Henni. Þetta er Patrik. Komdu baka þér, Henni. Henrik, getur þú komið fram að? Svart Rúrik. Þarna. Flott Rúrik. Æsileg. Vel gert. Henni, ferið á miðju. Kom áfram Fjölnir, áfram! Gísli, getur þú leikið á kantinn? Ási í hann, flottur. Lesti! Flott, strákar. Rúrik. Þetta. Flottur. Flott Ási. Vel gert Brandur. Flott þetta. Góður Rúrik. Þarna, sjálfur og skjóttu. Vel gert Rúrik. Gott skot. Skiptlaði. Rúrik, eitt handa. Flottur, skjóttu! Glæsilegur! Flottur! Vel gert, strákar! Rúrik! Patrik, keyrir fram, framkóla. Fram. Flottur Ási! Já, Marino. Þarna, skjóttu! Henni, hóttanann! Saman, strákar, saman! Flott sending, Henni! Flott, og sjá Henni fram, Henni hlaustu! Hlaustu inn í alla leið! Þetta! Já! Skjóttu bara! Flott sending, Henni! Flott sending!
Henry, leitandi bakveg. Anna, passa. Passi hérna, opna Henry. Henry. Vörður í vörðu, allir hýttu. Sjálfur, Agda, flottur. Agda, vel gert. Flottur. Geggjaður, Henry. Henry, komdu hingað. Kantinn. Góð sending. Flottur. Marino, fljóttu hérna. Óðinn, fljóttu niðri. Marino, hérna. Hanna, já, hanna. Baldur, sjá, niður. Svona. Já, flottur Brandur. Já. Flott strákar. Geggjaður Rúrik! Já, vel gert. Alla, flottur Rúrik. Flott barátta. Baldur niður. Hendi á lag! Hætti puttunum að þeim! Hætti puttunum að þeim! Það var miðja. Þegar snjóknæðum. Flottur. Hætti puttunum! Ok, hjálpu á þessu strákar. Komu hjálpu honum. Henry, komu hjálpu honum. Baldur. Flott sending og senda á Henry. Hanna, flott á sig. Hanna, flott og Henry löftur. Hanna og skjóttu. Ó, kemur. Já, áttur. Ó, flott stokkur okkar. Von, Baldur. Strákar, bakkinn aðeins. Átti, Brandur Henry, bakk aðeins. Ó, flott skottur.
Steltu. Telma, ready? Okay, Kumi, Anton, Emilia. Hérna líka. Við erum
Helma,
Nei, ekki bæði, ekki báðir. Nei, bannað. Emil, komdu, Emil! Koma. Haukar, opna völlin! Gera stærri! Mæta aftur! Ekki, heima tegin! Gerum, út af blássin! Hei, áfram! Ían!
Kari.
hann. Hægt að naga með því. Á, Vignir, taktu á. Á. Já, það var ekki tekið með hann.
Boltan! Næsta spöð miðja. Koma, tilbúinaröðar! Það er gula venni.
Also, you can get good. Tvisar röð, sama leið mútið niður. Sami dunnur á mútið dunnur og við tóðum á mútið tóðum.
Kotinn á, Edda, kotinn á. Ok, Aflæ, kom, Aflæ. Aflæ, æ, þær eru ójátt inn. Nei, Aflæ, ég ætla að gera þess að hætta að kalla ekki bóta. Þannig að, Aflæ, það eru bara 6 og 6. Fram að! Hvernig fór það einu svona 6. Íma, kotinn. Hey, Mirjam!
Ísland undir KRM. Ha?
tappa tíma núna. Komdu inn að hér, búða sér inn til að fá að bolta hér. Opna hæri. Hér sér inn að hæri. Finnur, lengra! Aftan, Jarvík, Jónasku! Nær, Fannar, kom hér. Kallaðu hátt. Kemur! Strákar, þú voru að banka fyrst. Marko og Birgir. Jarvík! Tilbúinir. Gera, alla leið. Gera, fara út af. Alla, já. Finnur sem mann! Come on, Jarvík! Come on!
fram. Ja, vel gert! Backa, Braga, backa! Hei, Hafþór, stöttu upp. Þú er bara tilbúin. Býta þess. Fram, áfram! Heyra bara þetta! Vel gert, frábært! Heyri, stækja vörð, opna hæri! Kom hérna hit! Hei, nú er hann að taka. Breki, hann stað með. Yes, bara í pressunni! Pressa boltamann! Bjartir! Rekja fram, Birgir, rekja! Bjartur, klappur í aftur, Bjartur! Hei, þegar Birgir með bolta, þá þarf að bjóða sig. Horfum í borðu! Rekki bolta. Backa! Bjartur! Hjálpa það! Birgir, ekki horfa! Birgir, hæ! Braga, Kristoffer! Bara yfir miðjunni, akkurat! Lítið eftir, við skora inn í vitt! Smá eftir! Skorum í pressunni, yes! Standa hérna! Strákar, hérna sem mann! Emri, Elvar! Kemur hann með niður! Já, gera! Atna, Bjartur, kom Bjartur! áfram í pressunni! Atna leið! Yes, Bjartur! Birgir, nei! Birgir, nei! Fyrir skot! Kalla fyrir skot! Kristoffer, orðin í gegn!
Frábær er hún, vel gert. Á hendur. Já, flott. Ok, styrktu upp. Ellen, komdu við sjálf. Fyrir, kannski komdu með einn. Ok, sjá það. Ok, og bjóða sig. Hugrún, komdu.
Laufey, frábær.
Martin! Er hann bíluspila? Miðseldur, fljóta! Já. Fljóta, fljóta!
Senda tilbaka. Senda tilbaka. Ska mynda hana? Jag vinkar. Jagnesi. Og hlaupa. Hlaupa, hlaupa. Vinna boltan, veistu. Vinna boltan. Ákveð, vinna boltan. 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 Okej, så går vi istället. Maria, så går Mói, innan. Lyftu, mamma, áfram. Anna, skora. Kemur. Hei, vestri, baka. Áfram. Kemur. Það finnst þér bregja. Tilbúið verði eftir hann verðast. Mæta þér. Vel gert og mæta. Áfram. Vel gert. Frábær. Hei, dreif úr sér. Kom svo.
Hlaustu Alessandra, hlaustu, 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 hlaustu Alessandra, hlaustu niður, hlaustu, hlausta. Áfram, vel gert Vestri, frábært, vinna boltan, Jæja Kristján, flottina, vel gert, vinna boltan, Hugrún, burtu. Vel gert Vestri, Vestri dreifur sér, dreifur sér. Þetta fyrir það. Það er skiljaði. Það lætur í Hvað går fyrir? Hvað er að henda hendunni? Hæ? Fram á, Mói! Mói! Og Alessandra Marín, aðeins aftar, aðeins aftar. Matti! Til mín! Já, þá fram, já. Marja, til mín! Þetta á þetta. Dreifur sér að steg, Guðmanni, getur komið undan. Já, hann náði boltan. Já, vel gert, áfram. Vel gert, áfram. Frábær barátta, áfram Guðmáni, áfram. Mói, áfram. Mæta, Vestri, í boltan, vel gert, frábær, áfram Agnes. Áfram, vinna boltan, flott Agnes mín. Flott, áfram. Það er Mói. Ha, það er Mói. Þetta er vel gert Vestri. Það er umboð, aðeins framar. Já, áfram, já, áfram Agnes. Vel gert Agnes, áfram. Flott Agnes. Já, áfram, vinna boltan. Getur spila meina? Mói, það er smá eftir. Ha? Vestri, dreifur sér! Mói, líki hérna. Kristel, þú ætlar að fara að skora. Aðeins það, já. Malja. Já, boltan. Kemur.
Kristel! Kristel! Backa! Agnes, backa! Nej, Kristel, jag kan inte mycket. Kom och higga. Bra. Kom inte så, Stelke. Och resten kommer röd, resten kommer röd, kommer röd, kommer röd.
Hej.
Kemur Maggi. Heyrðu Grótta, nú vörnin. Bergur, fara að passa það Maggi. Magnús, Maggi og Óli. Hvar er boltinn? Óli, náðu honum. Já, Óli. Grótta, já. Ok, hver er það að taka? Maggi er ekki að taka. Íslaugur eða Danni, getur þið tekið? Já, Danni, farðu fram. Danni, farðu fram. Íslaugur, það er engin í. Hei, Íslaugur, allir það, áfram. Já, alltaf, ná honum. Maggi, vel varið. Ertu að bolta? Áfram Nervi. Danni, passaði hérna. Danni. Ragnar! Óli, hvað er? Danni, hvað er? Geggjaðir! Óli, geggja mark!
Danni, farðu inn og reyna að skora. Farðu að reyna að skora. Pressa Bergur, ná hann upp! Koma með, fara með honum, fara með honum. Rita.